Pebbles Bengali. বাঘ আর কাঠঠোকরা। একদিন তার শিকার করা মাংস খাওয়ার সময় এক বাঘের চোয়ালে হাড় ভেসে গেল। ও সেটা বার করার প্রচুর চেষ্টা করলো, কিন্তু কিছুতেই পারল না। যতক্ষণ না এই হাড় বেরোবে আমি খাবার খেতে পারবো না। সময় কাটতে থাকলো, আর ওই বাঘ কষ্টে ব্যথায় দুর্বল হয়ে পড়ল। এক কাঠঠোকরা ওই গাছের ডালে বসে সব দেখছিল। ও বাঘকে বলল, কি ভাই, কি হয়েছে? তোমার মুখে কি হয়েছে? একটু কাছে এসে দেখো ভাই। আরে হ্যাঁ, হাড়টা খুব বাজেভাবে ফেঁসে গেছে। আমি এটা বার করে দিতে পারি, কিন্তু তোমায় সবসময় নিজের শিকার থেকে আমাকে ভাগ দিতে হবে। বাঘ মাথা নাড়িয়ে সম্মতি দিল। কাঠঠোকরা বাঘের মুখ থেকে হাড় বার করে আবার গাছের উপর উড়ে গিয়ে বসল। কিছুক্ষণ পরই বাঘ একটা পশু শিকার করলো। আরে শোনো তো, তুমি যে কথা দিয়েছিলে তা ভুলে গেলে? আমার ভাগ আমায় দাও। বাঘ কাঠঠোকরাকে না চেনার ভান করে বলল, তুমি কে? আমি কেন তোমার শিকারের ভাগ দেব? কাঠঠোকরা অবাক হয়ে গেল। কি অকৃতজ্ঞ বেঈমান! উপকারের কথা ভুলে গেলে? আমি তোমার মুখ থেকে হাড় বের করেছিলাম, এত তাড়াতাড়ি তা ভুলে গেলে? বাঘ জোরে জোরে হাসতে লাগলো। বন্য জন্তুর উপর বিশ্বাস? আমি চাইলে সহজেই তোমায় মারতে পারতাম। তোমার ভাগ্য ভালো যে হাড় বার করার সময় আমি তোমায় শিকার করিনি। তুমি আমার সঙ্গে বিশ্বাসঘাতকতা করলে, কিন্তু আমিও দুর্বল নই। ভুলো না যে আমার ধারালো ঠোঁট আছে। বাঘ কাঠঠোকরাকে না দেখার ভান করে কিছুই দিল না। আমার ভাগেরটাও খেয়ে আরাম করে ঘুমোচ্ছে। মজা দেখাচ্ছি, দাঁড়াও। কাঠঠোকরা নিচে নেমে এসে বাঘের একটা চোখ তার ধারালো ঠোঁটের সাহায্যে ঠুকরে ফেললো। বাঘের চোখ থেকে রক্ত বইতে আরম্ভ করলো। ব্যথা চোটে চেঁচাতে লাগলো। ওরে নির্দয়ী, তুই আমার চোখ নষ্ট করলি। ও The Tiger and the Woodpecker. One day, as a tiger was devouring the game he had killed, a bone stuck in his jaw. Try as it might, he could not get the bone unstuck. I will not be able to eat anything unless I get this bone out. Days passed. He became weaker and weaker. If someone does not come to help me, I will soon die of starvation. A woodpecker who lived in the branches above watched him. The woodpecker was puzzled. What's the matter with you? Why do you lie there with your mouth open? The tiger beckoned to the woodpecker to come near and pointed to the bone in his mouth. Oh, it's a bone. I shall remove it if you give me my fill of the flesh of the animals you kill. The tiger nodded his head. The woodpecker flew into the tiger's mouth, pulled out the bone, came out of the tiger's mouth at full speed, flew up to a tree, and perching there, dropped the bone. A few hours later, the tiger killed an animal and began devouring it. Hey, friend, wait! Have you forgotten your promise? Give me my share. The tiger looked at the woodpecker and pretended that he had never seen him before. Who are you? Why should I offer you any part of this? The woodpecker was shocked. What? Don't you remember me? I pulled out the bone from your mouth. How could you forget me so soon? The tiger laughed. You know I'm a wild animal. I could easily have eaten you when you entered my mouth, but I didn't. Be grateful for that and be gone. So that's it. You take advantage of me because I'm weak. But then, I have my sharp beak. The woodpecker patiently waited for the tiger to doze after the heavy meal. Ah, he's asleep. The woodpecker swooped down and pecked at one of the tiger's eyes, blinding it. The tiger roared with pain. Ah! You pierced my eye! How could you be so cruel? You know
know I have a sharp beak. I could easily have blinded you with both eyes. But I didn't. Be grateful for that and stop roaring so much. Moral: don't try to cheat others. Pebbles Bengali.